Ri perile a languseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Timpfula ta khati ya mahlweni loko hi langutisa kona kwalaya Pitori, xikan'we na kona kwalaya a Joni, tindhawu tin'wani ta kona kwalaya Limpopo na kona Mpumalanga 60 wa ti-percent loko hi langutisa kona kwala a Western Cape, a Eastern Cape, kona Western Cape maxelo ta kha langutisa ku kufumela ku ri na swimpfulana swo vevuka leswi nga ta swi kha swi nghenelela kona eka mindzuku ta kha yi langutisa ku ya fika kona kwalaya Limpopo kwalaya ka 60 wa ti-percent, kambe ta kha langutisa na ritshwa loko hi langutisa kona kwalaya Northern Cape laha nga ta kha ku langutisa ku ya emahlweni ku ri na ku hisa loku nga ta va ku ri kona. Kona loko hi langutisa xifundzhenikulu xa le Gauteng maxelo ta kha langutisa ku hisa Pitori, kambe na timpfula ta kha ti nghenelela ku hisa xikan'we na kona kwala Johannesburg, xikan'we na kona kwala Carltonville ku hisa swinene. Loko langutisa Bronkhorstspruit laha nga ta kha langutisa kwala ka 27, Springs yi ta ya langutisa kona kwala ka 25. Kona Limpopo Lephalale yi hisa swinene, xikan'we na kona kwala Thabazimbi Vilavila, kambe timpfula ta kha ti nghenelela mara maxelo yo hisa ya ta va ya kha ya mahlweni. Loko langutisa kona kwala Giyani, xikan'we na kona kwala Thohoyandou Messina, xikan'we na kona kwala Phalaborwa ku ta kha langutisa ku hisa kwala ka 32. Tzaneen yi ta ya kha langutisa ku hisa kwala ka 28 wa ti-degree, kambe xifundzhenikulu xa le Mpumalanga ku hisa Middelburg, xikan'we na kona kwala Emalahleni. Lydenburg yi ta kha langutisa maxelo yo hisa na yona kwala ka 26. Skukuza yi ta kha langutisa ku hisa swinene loko hi langutisa kwala ka 33 wa ti-degree. Exifundzheni xa le KwaZulu-Natal ku hisa loko hi langutisa kona kwala Vryheid, Ladysmith, xikan'we na kona kwala Pietermaritzburg. Ku ri na maxelo le hansi loko hi langutisa kona kwala Kokstad laha nga ta kha langutisa kwala ka 24, xikan'we na kona kwala Port Shepstone kwala ka 24 wa ti-degree. Kona xifundzhenikulu xa le Eastern Cape, Cradock yi hisa swinene, ku hisa Graaff-Reinet, xikan'we na kona kwala a Willowmore. Ku ri na maxelo yo hisa yo kufumelanyana loko hi langutisa kona kwala Mthatha laha nga ta kha langutisa kwala ka 22 wa ti-degree. Kambe kona xifundzhenikulu xa le Western Cape ku ta kha langutisa maxelo yo hisa Cape Town kwala ka 32 wa ti-degree, Vredendal xikan'we na kona kwala a Clanwilliam ku ta kha langutisa maxelo yo hisa nakambe. Loko hi langutisa kona kwala Beaufort West, xikan'we na kona kwala George, Mossel Bay maxelo ta kha langutisa ku kufumela kwala ka 26 wa ti-degree. Kona xifundzhenikulu xa le Northern Cape ku hisa swinene loko langutisa kona kwala Springbok, Upington na yona ta kha langutisa maxelo yo hisa swinene, ku hisa Calvina, xikan'we na kona kwala va Carnarvon Sutherland maxelo ta kha langutisa ku hisa kwala ka 30 wa ti-degree. Kona a Free State ku langutisa maxelo yo hisa a Bothaville, xikan'we na kona kwala a Sasolburg. Frankfort yi ta kha langutisa maxelo yo hisa kwala ka 30, Welkom, xikan'we na kona kwala va Bloemfontein maxelo ta kha langutisa ku hisa kwala ka 31 na 32 wa ti-degree. Kambe a North West maxelo ya hisa swinene loko langutisa kona kwala Tosca kwala ka 36, Vryburg na yona ta kha langutisa ku hisa, Taung kwala ka 34 na yona 35. Ku ta kha langutisa maxelo yo hisa loko hi langutisa kona kwala Potchefstroom, xikan'we na kona kwala a Rustenburg, kambe timpfula ta kha ti ya emahlweni. Klerksdorp na yona ta kha langutisa ku hisa kwala ka 30 wa ti-degree. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo. Ri perile.